Kowu, kazi bone bani bona xa bezizamela? Yeyiphi le ndawo bayikrazulayo kuni xa bezenzela? Balithotho abazame phambi kwenu nibagxeka, nibabona okwamaphara. Nisitsho bathengisa iziyobisi. Yazini nalapho kungekho nkukhu khona kuyasa. Kanti eli xhego ndini ligama lingumona, eli xaxavithi lexelegu, ekudala likho, oontanga balo sebanabela uqaqaqa, kodwa lona lusekhona, lusaqhubeka, luqhekeza iintsapho, bambi abaxinganga apho baxelenga khona. Nto nje bayayazi imeko phaa emva injani, abafunwa nokubonwa ngoodabawo, kuba kuthiwa baziphakamisile. Yazi nisile, anikwazi ubabeka ityala, bambi bakhwazwa kwiibhekile zeziphephetho ziintsapho zabo, bambi abasafunwa, kuba babenqanda kungathengiswa loo manxiwa naloo mafa. Nithi babuye njani bebhungiwe, kufunwa kubakhulele phantsi komhlaba okwetapile. Nam ndikweli lithi, ungcono xa uzenzela usapho lwangaphandle kunolu uzalwa nalo. NguGift Gama.